mtsogoleri wa chipani cha UDM yemwenso ndi vice president wa dziko lino Dr. Saulos Chilima anayankhula ku mtundu wa Malawi pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza dziko lino pa 1 Julayi 2022. Pa tsiku limeneli Amalawi ambiri anali ndi chidwi kuti amve kuchokera kwa Chilima makamaka pa kukhudzidwa kwake pa katangale wa Sata, komanso amafuna kuti amvetsetse kunena kuti kodi ndalama zokwana 3 billion zimene Saulos Chilima anagwiritsa ntchito pogulira magalimoto a chipani oposa 200 anazitenga kutiko. Inu mukudziwa kuti posachedwa pompa bungwe la Anti-Corruption Bureau lamutchula Saulos Chilima kuti ndi mmodzi mwa beneficiaries a Sata, komanso posachedwa pompa Chilima yemweyu wagula magalimoto ma Toyota Hilux double cabin okwana 200 achipani, ndi anthu ambiri akhala kufunsa kuti kodi ndalama zoposa 3 billion zimene anagwiritsa ntchito pogulira magalimoto amenewa anazitenga kutiko. Komanso anthu ambiri akhala kufunsa mafunso kunena kuti kodi mkulu ameneyi akukhudzidwa bwanji pa katangale wa Sata, ndiyebe Chilima nkhani zimenezi wakhala sakuyankha kwa nthawi yayitali. Ndi anazalengeza kuti ayi ndifuna kulankhula ku mtundu wa Malawi pa 1 Julayi, ndi anthu ambiri anali ndi chidwi kuti amve nkhani ngati zimenezi zikunena kuti kodi ndizoona kapena ndizabodza. Koma chodabwitsa kwambiri pa tsiku limene lili Saulos Chilima sanafotokoze kwambiri nkhani zimene azitchulazi, ndipo mwa zina zimene wafotokoza zikukhudza kwambiri tonse alliance. Pali mfundo imene iye anafotokoza ina kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera sakuyenera kukhala ndi immunity yambiri, kapena kuti iye amafotokoza kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino sakuyenera kumakhala ndi chitetezo china chilichonse akakhala kuti akufufuzidwa pa nkhani yakuba katangale komanso ziphuphu. Mfundo yachiwiri iye wafotokoza kuti mgwirizano wa UDM ndi MCP adamanga chimodzi pamene ankagwirizana kunena kuti amene atayimire pa chisankho cha president chaka cha 2020 sadzayimira chaka cha 2025. Izi zikutanthauza kuti president Chakwera sangayimirenso tonse alliance mu 2025, ndipo amene adzayimire 2025 adzakhala iyeyo Saulos Chilima. Komanso Chilima ameneyi anafotokoza kunena kuti ngati mgwirizano umenewu angauthetse ndiye kuti chipani cha MCP sichingapitire kulamulira dziko lino, pakuyenera kupangidwa chisankho chatsopano cha presidenti. Mwachidule ndiye kuti mfundo zambiri zofunikira zimene iye anafotokoza ndi zimene ndatchulazi zokhudza tonse alliance. Sanafotokoze zambiri zokhudza katangale kunena kuti kodi iyeyo akukhudzidwa bwanji pa nkhani yake yakukhudzidwa ndi Sata, kodi ndizoona kapena zabodza, zimenezo sanafotokoze. Komanso ndalama zokwana 3 billion zimene anagwiritsa ntchito pogulira magalimoto 200 ma Toyota Hilux double cabin achipani cha UDM, kodi ndalama zimene anazitenga kuti sanafotokozenso pamenepo. Iyeyo wangofotokoza kunena kuti iyayi president wa dziko lino sakuyenera kumakhala ndi immunity akamafufuzidwa pa nkhani yakuba katangale komanso ziphuphu. President sakuyenera kukhala ndi chitetezo chimene chocho, wafotokoza zimenezo. Komanso zafotokoza kunena kuti ayi mgwirizano wa UDM ndi MCP ndi tonse alliance zinagwirizana zonena kuti amene atayimire chisankho mu 2020 asadzayimirenso mu 2025. Tizisinthana toneza kuti Chakwera sayimira 2025 ya chifukwa wayimira 2020 ndizayimira ndi ineyo. It's like that. Komanso iye wafotokoza kunena kuti ngati mgwirizano umene uwu amafotokoza kunena kuti pali anthu ena akufotokozesa amatchula mayina, koma zikuonesa kuti chakumapeto kwa speech yakeyo amatchula kwambiri speaker wa nyumba ya malamulo Catherine Kutanhala. Ndi zimafotokoza kuti pali anthu ena ake amene akuti akumva kukoma kwambiri ndi ulamuliro umenewu, ndipo sakufuna kuti atsatire malamulo amene anagwirizana kukhudza tonse alliance. Ndiye iye amafotokoza kuti ngati mgwirizano umene ungathetsedwe ndiye kuti chipani cha MCP sichingapitire kulamulira dziko lino, pakuyenera kupangidwa chisankho chatsopano mwachangu kuti asankhenso president wina. Zimenezi zimene iye wafotokoza kumeneko. Komabe Amalawi ambiri akudabwa kunena kuti kodi Chilima n'chifukwa chani sanafotokoze zokhudza Sata, ndi chifukwa chani Chilima sanafotokoze zokhudza magalimoto 200 achipani amene iye anagula. Zimenezi zidabwitsa Amalawi ambiri chifukwa iyeyo wafotokoza kwambiri zokhudza tonse alliance zimene anthu sanayembekezere kuti iye angazifotokoze. Anthu amayembekezera kuti anena zokhudza katangale.
pa nkhani yokhuza katangale iye wangopempha bungwe lothana ndi katangale la acb kuti ligwire ntchito yake mosakondera, komanso wana kuti iye ndi wokonzeka kuti afufuzidwe pa nkhani za katangale zimene akuganizidwa kuti adachita ndi zonese sata zimene ofotokoza zimenezo. Komabe mukayang'ana mmene ofotokozera nkhani zikuoneka kuti mkulu ameneyi amangofuna kuti anene nkhani zokhuza tosalasi ndi cholinga chochita divert people's attention pa nkhani yokhuza katangale wake wokhuzana ndi sata. Chifukwa iye wafotokoza kwambiri zokhuza kukhala ngati kuti akusalidwa kuti tosalasi ndi akufuna kupanga divert people's attention, kumakhala ngati kuti anthu aziganiza kwambiri za tosalasi malo moganiza za kuba kwake kumene amabera ndi sata. Chifukwa muone kuti iye wafotokoza kuti president sakuyenera kukhala ndi immunity, akuti president ngati akukhuzidwa pa milandu akuyenera nayenso kufufuzidwa. Kodi nkhani imene ikubwera bwanji? Ndi chifukwa chani Chilima wafotokoza nkhani imeneyi zimene zikudabwisa Malawi? Kwa Malawi dziwani kuna kuti iye Chilima pamene pajaba akufotokoza ngati kuti inu mukudziwa kuti posiyida pompa abungwe la acb amafuna kuti apite ku nyumba kwa Chilima kuti akamufunse mafunso pa nkhani imene yokhuza sata, ndipo mwadzidzidzi masapota a UTM anapita kumene kuja ku nyumba kwake ndi kukatchinga kukagona koko akuti kumuteteza Saulos Chilima kuti acb asafufuze. Zimene zikodi zimachitika chifukwa chani? Zimachitika chifukwa kuti Chilimayo akuzindikira kuti iye analakwa ndipo sakufuna kuti acb ndani ifufuze. Koma kufotokoza kwake akufotokoza kuti ayi ndinokonzeka kuti acb afufuze mwamtendere, nanga ndi chifukwa chani akutumiza masapota kumapita kumene kujako kumakatchinga acb kumakachita block acb kuti isafufuze. Komanso ndi chifukwa chani mu statement yake akunena kuti iye president asakhale ndi immunity, ndi chifukwa chani akunena zimenezozo. Amalawi dziwani kunena kuti anthu amene wandakuba akudziwana, ndi chifukwa chake Chilima akunena kuti president asakhale ndi immunity alinayenso azifufuzidwa. Iye akuzindikira kunena kuti iye ndi president onsewo ndakuba amaba limodzi ndi sata, komano president sanatchulidwe mu ripoti imene mujamo. Ndi zimene zikumpweteka Saulos Chilima kunena kuti ndi chifukwa chani ndatchulidwa ndekha president osatchulidwamo. President nayenso akuyenera asamakhale ndi chitetezo chokuti ayi ngati waba nayenso azifufuzidwa ngati imene akufufuzidwa iyeyo. Apapatu zili ngati iweyo wagwidwa kuba, tekeze kuti iweyo wagwidwa kukuba mango munda mwa eni yake, ndiye akukufunsa kuti kodiwe ndi chifukwa chani kukuba mango mundamo, kapena ndiye kuti kuba chimanga munda mwa eni yake, ndiye akukhwira eni yake amunda aja kumene kuti achimwene ndi chifukwa chani mukuba chimanga munda mwanga. Ndiye iweyo momoti uyankhe zimene zijazo ukunena kuti iyayi sinalilondekha nawonso abambo anga amaba nawo. Momoti ufotokoze chimene iweyo umabera chimanga munda muja ukuyamba nokuwula za anthu amene unena ulimodzi koma akuthawa munda muja, kumene kuti ayi adadangaso adali munda momo timabera limodzi chimanga chimene chichi. Ndi zimene tu akufotokoza Chilima pamene pakaona kuti ine ndimaba ndi sata mukufuna muzindifufuza. Nawonso apresident waso tu amaba nawo, ndipo pakuyenera kuti muchose immunity ndi cholinga kuti nawonso azifufuzidwa pa nkhani za katangale. Ndi mmene zokhalira tupene papa. Komanso Saulos Chilima ameneyi wafotokoza kuzoona kuti ayi Chakwera alamulire 5 years, the next 5 years alamulire iyeyo. Ine ndikuzoona kuti izizinso ndizosamveka, chifukwa malamulo a dziko lino amene kuti president akuyenera kuyimira materemu awiri. Whatever the agreement zimene amagwirizana kutosalance kwawo sizikugwirizana ndi malamulo a dziko lino. Ndiye Chilima akuyenera kudziwa kunena kuti deal imene akugwirizana akuyenera kupanga deal ndi Amalawi osakhala kupanga deal ndi tosalance. That is not okay. Chifukwa chona kuti iye akufuna kunena kuti Chakwera imene 5 years, which is impossible. Zimene zisiziteka yani. Komanso kuonjeza amene pa iye akunena kuti ayi ngati zimene zisiziteka titanise chisankho, palibe constitution malamulo mu constitution mwathu amene akunena kuti ngati mgwirizano walephereka ndi kuti pachitike chisankho. Ndi zimene zizichitika nazo na 2004 pamene Bingu anatuka chipani chija cha UDF chimene chinamuyika pa mpando, ndiye tikanaona tikanachitika chisankho. Komano tinene chilungamo apa patakhala tikunena mobwezabweza pano pakunena kuti tosalance inali ngati kulanda boma. Tosalance mipingo amipingo kwa mipingo majaji anagwirizana kunena kuti alande boma lapita muthalika. In short tinene choncho.
mutha kuonanso mu speech ya Chilima kuja kunena kuti zimene zija takhati kunena ife pano ndizoona ndithu kunena kuti tonsalanse inapangidwa kuti kalande boma lapita muthalika sikuti inapangidwa kuti pakhale issue ina yake yokhuza election zonse zija inali ngati basi propaganda zimeneja zonse zija zimene zokwirizana ndiyebe anagwirizana iwo kunena kuti ayi amipingo onse Chilima ndi Chakwera agwirizanani chifukwa anadziwa kunena kuti akayima payekha palibe amene angagonjetse DPP ndiye atagwirizana chonchija anagwirizana zawozo zimene amene Chilima kuna kuti iwe uyimira 5 years iwenso zayimiranso 5 years next 5 years pamene chenanga ndi plan yongofuna kulanda boma ndiyebe atasainira na madilo awo kumene kucha sanagwirizane ndi Amalawi mukhoza kuona kunena kuti atalowa boma agreement yawoyo anayika mwachinsinsi kuibisa chifukwa chona kuti samafuna kunena kuti Malawi inali sadziwe zinali zawo ndiyelero Chilima zamuvuta akuyibweretsa nkhani ya republic kuti Amalawi azidziwe kodi Amalawi chikutikhuza njani zinthu zikungokwera pansika mukati muyang'ane chuma sichikuyenda bwino vekwacha ndiye kuti is a junk currency pakati panopo sindramaso ya mphamvu chilichonse sichikuyenda chimanga chili pa 15,000 gramilo 50 kg ali pa 30,000 mutati muyang'ane mafuta ngokwera chilichonse sichikuyenda bwino so pano what is the benefit kumatiuza za agreement yawo imene anagwirizana pa mabanja awo Chilima family and Chakwera family in short anagwirizana ichocho what is the benefit kumatiuza ife kuti tinagwirizana kuti imene 5 years next 5 years nzayimira ndineyo what is the benefit chifukwa chona kuti kugwirizana kwanuko ndi kwanukonko you just need to alliance kuti kuchite support kulowemboma zipitirizabe kuba ndi sata komabe chachikulu chimene Amalawi amafuna pa tsiku limene lija amafuna kunena kuti Saulos Chilima afotokoze bwinobwino kunena kuti kodi pa nkhani yake khudza sata kunena kuti amaba ndrama za boma ndi sata chifukwa sata anaba ndrama zoposa 150 million United States dollars zimene zikazisungulwa kumalawi kuno it's almost 150 billion kwacha ndiyebe Amalawi amafuna kumvetsetsa kuti kodi ndrama zimene zizi Chilima ndizoonadi kuti kumaba ndi sata koma iye sanafuna kufotokoza zimenezi Amalawi amafuna kuti amvetsetse kunena kuti kodi Chilima magalimoto 200 Toyota Hilux double cabin achipani unawapeza bwanji anakugulira ndani Amalawi amafuna kudziwa zimenezo koma Chilima sanafuna kufotokoza zonsezo mawu mwake waithawa nkhani yogula magalimoto 200 waithawa nkhani ya sata akuyamba kufotokoza kuti ayi nenda president wa tinagwirizana kunena kuti mina ayimire 5 years next 5 years ndiyimire ineyo komanso inenda president wa chifukwa chana kumakhala ndi mphamvu osamafufuzidwa nkhani zakatangali pakuyenera pachotsedwe immunity imene iyi miliyoni yota president afufuzidwe zonsezi mukazimvetsera muzaona kuti Chilima akuvomereza kunena kuti ine ndo akatangali komanso president ndo akatangali koma president sakufufuzidwa ifukwa pali immunity chotsani immunity kuti nayenso azifufuzidwa ngati imene ndikufufuzidwa la ineyo that's the point ndebe tisavutike ndi zimene anafotokoza Chilima chifukwa it was just part of trying to divert the people's attention kuna kuti Amalawi azipanga atendi zokhuza tonsalansi ndi kusiya kumaganiza zija zokhuza sata koma nkhani yayikulu ndimene ndakhala ndikunena pano kunena kuti Chilima ndi wakuba Chilima anaba ndi sata and that will not change nkhani yonse imene iye uja anayesa kuti achite divert people's attention sitheka chifukwa Amalawi akufuna kuti amvetsetse kunena kuti kuda Chilima why were you stealing chifukwa chani maba pamene iwe wemwe ndi amene wakhala ukutiuza nthawi yonse ya kampeni kunena kuti kuba ndikuyipa andiyende osapite kumaola prison komanso DPP ndi yakuba Zamia Kalimu ndi wakuba amwenya kuononga dziko la Malawi koma kumbuyo kuseriku ukayankhula zakozo ukumapita kumakatenga sponsorship iyo uchita support chipani chako kwa amwenye umwewo achina sata lero kumanamizira DPP yakuba auchena akuba yayi auchena akuba koma iweso kuliphera kuzitchula kuti ndi wakuba now this was an opportunity awani chiloyi pamenepo yona kuti Saulos Chilima azipange clear himself of course tikudziwa kunena kuti clearance yake akapanga ku court koma anayenera kufotokoza pamene pachapo kuti nkhani imene ikuyenda bwanji chifukwa Amalawi afuna kumvetsesa ena akunena kuti ayi Chilima sakuyenera kufotokoza chifukwa nkhani ili ku court no takhala tikumumva Chilima m'makampeni mwake akunena nkhani zimene ngakhale ku court zinaliko komanso Chilima akunena nkhani zokhuza katangali kutchula zambirimbiri auchena anaba mwakuti kapena ndikupasa ndi chisanzo Chilima anatiuza kunena kuti pali nduna zaboma za DPP zimene zikuba ndipo mafailo ali nawo ndi ulula mafailo amenewa waulula
up to now it's more than 2 years sana ulule koma manena nkhani zija kumakhala ngati kuyipisa anzake mbiri koma anzake samadandawo. Chilima anafurukuzapo nkhani yonena kuti Bagiri Muzi anaba more than 500,000 US dollars imene is almost 500 million wabila alimafodia maweva lake tilinawo. Chilima has been talking this zuzu masungu kuti blanda kuti wakafurukuza nkhani imene anthu kumakhulupira kuti this is true story tikalowa mboma tikumangani it's more than 2 years now. Bagiri Muzi wamangidwa nkhani imene ngati Chilima watusa evidence inaliyonse kuza nkhani imene. The answer is no. Kuma Chilima mafurukuza zimene zija kukhala ngati ndizoona. Chilima has been talking about corruption machifula maina anthu ambiri koma tikunena pano palibe ndi mmodzi yemwe amene anamangidwa nkhani zokhuza zimene zizi. Now Chilima watchulidwa ku nkhani imene ya Sata koma iyeyo anthu akumafurukuza akuti ayi musafurukuze nkhani zimene zili chifukwa choti nkhani ili ku court akundina mizira whatsoever. Okay, clear yourself. Ngati akuuna mizira clear yourself. Kulephera kupanga clear instead akuyamba kunena zokhuza to science uses things zimene so amalawi sakufuna kumva chifukwa panopa amalawi sangakhale ntchito ndi to science anamizidwa kokwanira ndi to science. They have been lied so much kunena kuti they can't understand kunena kuti what is to science now. Palibe amene ali nazo ntchito kuti amve zokhuza to science kuti Chilima Chakwera azayimira ndani. They don't care. Olo munthu anena kuti azayimira asichikomeni kapena azayimira kalimba kwako amalawi zimenezozo alibe nazo ntchito yeniyeni. Amalawi akufuna kumva kunena kuti kodi mavuto awo okhuza zachuma zimene mwaunonga chuma cha dziko muzitesa bwanji osati muzikangana kumanena kumalimbirana udindo somene simuzaununkha chifukwa tenene liona malopa amalawi they can't expect. Chilima is not the brand he was in 2019. In 2019 Chilima inali brand ina yake imene amalawi amatha kuiona kuti ikhoza kukhala presidential akhoza kuzakhala president kusogoloko kumano panopo this time around akwina he has to work really harder to convince these Malawians chifukwa chona kuti amalawi anali chikhulupiriro anatiuza za 4,495 kwacha fertilizer panopa fertilizer is almost 80,000 anatiuza zinthu zambirimbiri about the passports about the things kuti tizinjoya tizidya katatu whatsoever million jobs and so forth. Those just sizinachitike and he is coming now more than zinthu zija he's talking about the future of the president. This is useless.